ကြဖို့ နိုင်ငံတကာကို တိုက် ရခိုင်ပြည် Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Jun 2024. Sair onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bádó mac ailé kutta duñre. Te Jun mac ailé hoódde fañça duñre en hoóde ri. Fañça Junot duñre de. Baki ekkán hotá roí giyé de ki en hoódde óile, fanor dam zodi fora óileyo, nunor dam de beci. Nun besiyóre fuaré biya goráite muckil no óibo. Keén hoó? Fanor dam fora óileyo nunor dam uçá asé. Nun besi fuaré biya goráite muckil no. Yiánor motolob kiccú tuáñra fore zaiyóre buijjó. Noóile fusár goríba deri cómoi mozin. Buzi dam ammá de, butami ziyata niki? Buzi dam ammá de, UN or zibá, UNHCR or insaniyotor zibá beci dhoóñr asé, insanolla bafe. Híbaye Buzi Dongor babote special Rohingya koumolla report ekkán nelaiyé, Mogottí 20 moijjé, 20 mani 20 moijjé en hoódde ri. Rohingya hotár mazé 20 hoó de 20 ri. 20 yó hoó, 20 ó hoó. 20 moijjé. Yíanolla añára narazi daháiyore, UN or mazé narazi daháiye bout maincé, Amerika wagairat UN or headquarter or muúnti tuúnti zaiyore, Mokkor community zará asé, tará zaiyore, UN or zibá dhoóñr asé, ítare foto toto diyore cross mariyore dahái. E ham kiyá goilló? Yíanor kissú hakikot asé. Borma sorkare Mogore yó lorar, Musolmanore yó lorar. Mane Mogore genocide goijjé de no, Musolmanore genocide goijjé, nosol hótom karwai goijjé, Mogore no gore, Moge gora baiyé de. Aijja guitte guitte zar holotte fori giyói. Guitte guitte zar holotte fori giyói. Unti Rohingya hotar kissú hotá asé de, hotar bútoror hotá. Háñti keda maincé, háñti kedare de asé, háñti kedaile dui ari dan. Ene dan karile fade ek ari, háñti keda thíkile dui ari, en hoi háñti keda halka buli te ari, ore háñti kedaito za, háñti keda beci dur. Tíyanore ki hoó, hode funde birbiraile háñti kedaito za. Mogottí funde birbiraiye de dec azad goredde. Noóile ítara ze lainot accíl, ibá beci dicár accíl. Allaye yíantu Rohingya koumor nosibore kúli diye. Ítara zeéngorí Rohingya koumor cíñor haçer, ze kisimor gorí haçiyóre Rohingya koumore bái di félaiye, Rohingya koume hoi uddá no fare. Furan furan murubbi asé dine, hái hái feçore tinnúa sairgúa tormus oddól goríyore bazu silaiye. Hoi uddá no fare. Koumore zanai uddá no de. Allah Rohingya koumor loi razi de, cis yían añára abbar wapes faiyí de. Yían buzá foribó. Tóile Bormaye nosol hótom goijjé Mogor átor loi. Aijja Moge nizor áte nize théngot kub maijjé, nizor fóñça loi nizor théngot kub maijjé, keéngorí Busidong fura diyóre. Busidong fura diyé de híyanor beci accá kasa report. Bái, en ókkol ere zin Rohingya ókkol asé, in zinottú mobile asé. Ítara ekkán bála cíki faijjé de wa. Yián cíki faijjé de, mobile íba duwár átiyar en hoddé íba cíki faijjé de. Moge on keéngorí dórai der, keéngorí marer, keéngorí Rohingyare loi zar, í foto éilla time loi loi mari mariyóre UN ot foóñsai diyé, UN or mazé bála report. Moge hoódde, eçé network nai, ítara ei report ín e toratori eçé foóñsailo keéngorí. foóñsai félaiye. Aijja e Mog hondilla perecanit fori giyói, bútore de Rohingyare marer de marer, bout dhoilla zulum gorí marer, uottí cúu dahár. Yíanor uottí UN or mazé ekkán riport nelaiyé de, yían tuáñra fúno. ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ အကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဖြစ်ပွားပြီး နေအိမ်နဲ့ ပိုင်ဆိုင်မှုပစ္စည်းတွေ ဖျက်ဆီးခံခဲ့ရတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေကြောင့် စိုးရိမ်ထိတ်လန့်ရကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker Turk က ပြောဆိုထားပါတယ်။ နိုင်ငံတကာက ရိုဟင်ဂျာ UN or zibá dhoóñr asé, íbaye e dase hoiyé de nam te bicí bañra mikká hísabe zubanottú no aiyé. Górbari furi zonor baade, górbari furi zonor baade manúic ókkol bicí tokolifot asé de yían ítara hóbor faiyé. Buijjó de, Muhammad. ထိတ်လန့်ရကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker Turk က ပြောဆိုထားပါတယ်။ နိုင်ငံတကာက ရိုဟင်ဂျာအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်း ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေ ရပ်တန့်ဖို့ ရခိုင့်တပ်တော် AA ကို ဖိအားပေးကြဖို့ နိုင်ငံတကာကို တိုက်တွန်းနေပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ မေလ 24 ရက် Rohingyar dase, Rohingyar dase zin ére bare bútore wagaira wagaira zara lekí zane eri. Hítara beci dase message ókkol diye UN or Volker Turk, mane Volker Turk hode UN or insaniyotor ziba headquarter or head ore beci message diye de hode Rohingyare Moge beci nuksan gorer, tuáñra kiyá ítarare pressure do. Einla einla gorí nuksan gorer de en hoiyóre dase. Yíanor uore. ရခိုင့်တပ်တော် AA ကို ဖိအားပေးကြဖို့ နိုင်ငံတကာကို တိုက်တွန်းနေပါတယ်။ Rohingya ókkolle bidec dase Mog bagire Arkan Army no hoiyó, í Mog bagi. Arkan Army re pressure dibolla Rohingya ókkole UN ot beci gorí hoiyé. ပြီးခဲ့တဲ့ မေလ 24 ရက်က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာတော့ ဂြိုဟ်တုနဲ့ အင်တာနက်ပေါ်ကရတဲ့ အထောက်အထားတွေအရ ဘူးသီးတောင်မြို့မှာ မြန်မာစစ်တပ် ဆုတ်ခွာသွားတဲ့ Giyói de 24 tarikor May mazé media meeting goijjé de 24 tarikka, híbar mazé Google or photo ókkol loiyóre ítara saiyé, hoçé hoçé zoille de no zole. တစ်မြို့လုံးနီးပါး မီးရှို့ဖျက်ဆီးခံထားရကြောင်းနဲ့ ထွက်ပြေးလာတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ Gura cóor oin dóra di fura di félaiye. ရခိုင့်တပ်တော် AA တပ်ဖွဲ့တွေက တားဆီးပိတ်ပင်မှုတွေနဲ့ သတ်ဖြတ်မှုအချို့ပါ ရှိခဲ့တဲ့အကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ တာဝန်ရှိသူတွေက ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ Mog bagi ókkole Musolman ókkolore maredde yían, haçedde yían, UN or dhoóñr dhoóñr gine hoór. လက်ရှိချိန်မှာ ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာ အသိုင်းအဝိုင်းနှစ်ခုအကြား စိတ်ဝမ်းကွဲ ပဋိပက္ခဖြစ်စေမယ့် သတင်းအမှားတွေ၊ ဝါဒဖြန့်ချိမှုတွေ ပျံ့နှံ့နေပြီး AA ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သူက ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး မှားယွင်းတဲ့ အယူအဆတွေကို X လို့ခေါ်တဲ့ Twitter လူမှုကွန်ရက်စာမျက်နှာ Mog Musolmanor mosolare barai suraiyóre de asé, tuáñra goródde yían en ten hoiyóre, añára tuáñra ziín héçe lekór, añára híin eçé nogorír, tuáñra héçe UN or mazé hoódde híin añárar eçé nái, añára Musolmanore cánti dibolla kucíc gorír en hoiyóre, ei te de asé, moiggáiye Twitter or mazé lekí. Ítar Twitter ore de maincé bicí follow gorér kiyá, duniyawala ókkole ítar dilot ki asé saádde. Rohingya ókkole kusaranor zoriya íte Rohingyare Bangali, Fangali, folana, dosana dhakiyóre al no rake, kobi kobi gail uddá di félai. Folor tointo wa, beng háiye to, to beng gille de hísafe. Toi မှာ ရေးသားနေတာ တွေ့ရတယ်လို့ ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး မဟာမင်းကြီးရုံး မြန်မာဌာနရဲ့ အကြီးအကဲ James Rodehaver က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောသွားပါတယ်။ James Rodehaver hoódde híbaye media function or mazé hoódde Mog bagir dhoóñr guaiyé de asé, lekédde X or mazé añára híin nogorír, añára eçé Mogore, Musolmanor de Mog forok nogorí cánti dir en hoór. Lekin óre report foóñsoi en hoódde. Mehénnot goróinna goijjé, tuáñrattú uggúa mobáil asé de íbale honó ham gorí no faro de yían boro dukkór hotá. အမေရိကန်အစိုးရ ငြိမ်းချမ်းရေး အင်စတီကျူ USIP ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ညွှန်ကြားရေးမှူး Jason Tower ကတော့ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ ရခိုင်အသိုက်အဝန်းနှစ်ခုကြားမှာ တင်းမာမှုတွေဖြစ်အောင် သွေးထိုးလှုံ့ဆော်မှုတွေ အောင်မြင်နေတာဖြစ်တယ်လို့ Amerikar uggúa komitiye nam te ite lamba gorí hoiyé hísafe hoótte hoóir. Íbaye hoódde Bormar dase militariye Mok Musolmanore hoijja lagai de de héndilla sistem banai diye de yíanor mazé híte militari kamiyab óiye en hoódde. Ar bout hotá hoiye. သုံးသပ်ပါတယ်။ The Myanmar military's strategy here. Ite óilde Jan Song Tawa bóle, Jan Song Tawa. Is to ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုနဲ့ ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာအသိုက်အဝန်းနှစ်ခုကြား ရန်လိုမုန်းတီးမှုတွေဖြစ်အောင် နှစ်ပေါင်းများစွာ သွေးထိုးလှုံ့ဆော်မှုတွေအတွက် မြန်မာစစ်တပ်မှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ အခုလည်း ရိုဟင်ဂျာ Eke hoódde Rohingyare ze nosol hótom goijje, karwai goijje nosol hótom, ar dase beci deri foijjonto Mok Musolman hoijja dibolla buli Bormaye mehennot goijje. Yíanor uore, Bormar uore zimma asé, militarir uore. ကို ဆက်ပြီး ဖိအားပေးမှုတွေအတွက် မြန်မာစစ်တပ်မှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ မြန်မာစစ်တပ်ဟာ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ ရခိုင်အသိုက်အဝန်းနှစ်ခုကြားမှာ တင်းမာမှုတွေဖြစ်လာအောင် ရန်တိုက်ပေးနေတယ်။ ဒီနည်းနဲ့ပဲ Rohingya ókkolore ódde Mogore maramari óibolla buliyóre hoijja bazai der Bormaye. ရခိုင်တပ်တော် AA ကို တစ်ဖက်လှည့်နဲ့ ဖိအားပေးတဲ့ ဗျူဟာကို ကျင့်သုံးနေတယ်။ အခုတွေ့ရသလောက်တော့ ဒီဗျူဟာဟာ အောင်မြင်တယ်လို့ ထင်ပါတယ်။ Mog bagire ítara ettorfa gorí mariyóre Musolmanore zitai di, zitai de fán gorí, to yíanor mazé ítara kamiyab óiye. Hé? AA ဟာ မြန်မာစစ်တပ်ကပေးတဲ့ ဖိအားဒဏ်ကို မခံနိုင်ဘဲ မြန်မာစစ်တပ်က ဖြစ်စေချင်တဲ့အတိုင်း ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ ပဋိပက္ခဖြစ်မဲ့ လမ်းကြောင်းပေါ်ကို ရောက်လာနေတာ တွေ့ရပါတယ်။ Ede asé Mog bagi, ede zin asé hítara Bormar militarir pressure ore sói no fariyóre. Hítara zin pressure zendilla der, hé antase Rohingyar uore aiyóre foijjai. Doladoli Rohingyar uore aiyóre goijjé gai. Mani ere pressure dedde Bormar sorkare, mani endilla goríyore, mani gúriyore Rohingyar uore zaiyóre forok fán goríyore. Borabor ódode foijjai. Amerikar uggúa, iba uggúa institute, organization eri. ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက ဖြစ်ရပ်တွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး AA ဘက်က သတင်းထုတ်ပြန်ပြောဆိုတဲ့နေရာမှာလည်း အားနည်းချက်တွေ ရှိနေတယ်လို့ Jason Tower က သုံးသပ်ပါတယ်။ Jason Tower ye hoódde, AA ye de asé Arkanor Mraobai uttor kule ziba, Arkanor mazé zin hóbor ókkol nela AA ye, héçe bútore yó bicí ítarar komzuri asé en hoódde. Tar mani yián, hítara ti lekóiya expert no. Mani lekóiya expert mozbut no, mani ítarar buddí mozbut no en hoódde. Ítarar buddí goródde yián, yián mozbut no. Yián buddí ziba háçoinna asé, íba na lekóinna. Íba mozbut no, ere bútore bicí komzuri ókkol asé. A lot of the messaging of the Arakan Army has been extremely problematic, very derogatory towards တစ်ချိန်တည်းမှာပဲ AA ဘက်က ထုတ်ပြန်ပြောဆိုချက်တွေမှာ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ချိုးနှိမ်စော်ကားထား ပြောဆိုရေးသားထားတာကို တွေ့ရတာကြောင့် ဒီအချက်က ပြဿနာကို ပိုကြီးစေပါတယ်။ ဒီ Somoi uggúa accíl AA lekár mazé Rohingya ókkolore thana kesa goríyore, oin uçé fán goríyore lekké. Yiánor mazé aró bicí hóraf óiye. ကိစ္စတွေအတွက် AA အနေနဲ့ ပိုပြီး တာဝန်ယူမှု ရှိသင့်ပါတယ်။ Étella zimmadari Mogottú bicí, AA ttú zimmadari bicí, Rohingya ókkolottú nuksan óiye dé éçe AA zimmadari bicí. Mani AA re afrai bicí diye hosuri. ဒီလိုပြောဆိုမှုတွေကြောင့် ရိုဟင်ဂျာတွေ တိုက်ခိုက်သတ်ဖြတ်ခံရတာတွေ ကြားသိလာရတဲ့အတွက် AA အပေါ် စွပ်စွဲပြောဆိုကြတာတွေ မှန်ကန်နေတယ်လို့ သက်သေပြရာ ရောက်နေပါတယ်။ Híinolla bóliyoré, ítara age lekkíl de, sukkíl de, oin uçé fán gorí, mani, gutainna hotá, lorforainna hotá, talto boinoré hoiyé de héinla hotá, íin leikké de híanolla bóli, yían tase sailé Ruáingga ókkolóre maredde, dóredde, haçedde, síredde, iín borabor sóiyi de yían lof fa za. ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာအရပ်သားအားလုံးကို အကာအကွယ်ပေးဖို့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ စစ်ရေးအရ အသာစီးရနေတဲ့ AA မှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီ ဒီလို ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် ထိပါးပြောဆိုနေတာတွေကြောင့် စောင့်ရှောက်ရမယ့်တာဝန်ကို အကျိုးအထောက်အပံ့ဖြစ်စေမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ရခိုင်ပြည်နယ် ဘူးသီးတောင်မြို့ Rohingya ókkolore ar Mogore bekkúnore sólibar ítarattú zimmadari asé. Ehón tará yót háli yón asé de hé hísafor uore. Aró ki ki hoór? နဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် ဖိနှိပ်သတ်ဖြတ်မှု ပြောဆိုချက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး စစ်ကောင်စီနဲ့ ရခိုင်တပ်တော် AA တို့ကို RFA က ဆက်သွယ်ခဲ့ပေမဲ့ ဖုန်းလက်ခံဖြေဆိုတာ မရှိပါဘူး။ Ítarare maijjé de, ze Rohingya ókkolore háitte sijjé de, zulum goijjé de, híyanor mazé dase RFA olaye, Mog bagire yó telifón gorí saiye, telifón no dóre, uitarare yó telifón gorí saiye, military re, hítara yó telifón no dóre. Tó ítara etolla riport fura safani no fare. Bos, yíante riport UN e nelai di félaiye. Tó Mogottí 13ta baijjé. ဘူးသီးတောင်မြို့က တိုက်ခိုက်မှုတွေဟာ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ တပ်စခန်းတွေရှိနေပြီး ရိုဟင်ဂျာအများအပြားလည်းနေထိုင်တဲ့ မောင်တောမြို့ကို ပျံ့နှံ့လာဖို့ ဖြစ်နိုင်ခြေရှိနေတဲ့အတွက် အကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက်မှုတွေအားလုံးကို ချက်ချင်းရပ်တန့်ပြီး အရပ်သားအားလုံးကို လူမျိုးဘာသာမခွဲခြားဘဲ အကာအကွယ်ပေးကြဖို့ ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေးမဟာမင်းကြီးရုံးကနေ တောင်းဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ Moge militarir gáñthi yó marer, Rohingyare yó marer. Tóile Busidongor mazé Mogottí zimmadari asé. Military marer de yían ítara zikká óibo, Rohingyare, Rohingya ókkol Mundu farar gái, ajar goi daiyore, hítarare yó sóli rakón nan, dase sói goríyore, ítarattú zimmadari asé, ítara zimmadari yían goríbo bóli acá gorír. မေလ 24 ရက်က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောဆိုထားပါတယ်ခင်ဗျာ။ Mer 24 tarikor ar dase giyar mazé, yíanore ki hoó de, statement or mazé, media conference or mazé, muke muke hoiyé de, yíanor mazé dase hoiyé. Yían óilde Mogor furmo giya, none ki nam hoó, ki hoilam de hoila cúrur mazé, fanor dam zodi fora óile yó, nunor dam bara asé. Ke? Nunor dam bara asé. Añárar manúic zodi Arkanot zodi morer hoilé yó cóhid ódde. Cóhid óile yó, morile yó, dile bordac no goré. Lekin UN or mazé añárar bála ekkán pozícon asé. Tuáñrare ki hoilam de? Manúic Arkanor mazé morer de híyan, añárar koumor, uitará kún de, uitará order añárar asé de basa usa koum hínor izzot barer. Yíanor motolob, fanor dam zodi ekka fora óile yó, nunor dam bara asé, añárar nun besiyóre fuare biya gorai fariyum, eilla ei moto dóre. Mani, ítarare átot loiyóre, añára ekkán tikra ekkán kessú goríbolla buliyóre, sira ekkán kessú goríbolla buliyóre, añárattu dase sisteme demake dóre. Eddur añára faiyum, gorí faijjum, endilla ekkán. Hontarare loi, duniyalare loi, ki añárattu kún dói asé. Ibá kún dedde yíanor borkote, cóhid ódde yíanor borkote, Allah taala tarar ma bafore, tarar fuzzire, Allaye sobor douk. Añára to hono borai no fariyum. Allaye borai faribo de, Allah rizik dibo de none. Murubbi ziba asé ibare loi giyói de. Allah rizik dibo hoiyé de. Yíanor uore biccác goitto hoiyé ki hoó de? آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Finish. Yíanor uore ekin no goró. Moijjé de íbar uore sinta laibo. Honnánor uore, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله. Inor uore tuáñra mukammel amol no goró, manúic uggúa mori giyói de, híbar uore tuáñttu ki laibo? Sinta laibo, manúic uggúa mori giyói. Mori giyói? Kafere maijjé de ne cóhid. Híbar zoriya kiyamotor maçor mazé tuñíyo zaiyóre hoibá de, "Allah, añár bái uggúare kafere cóhid goijjé, añár bái kaferor mukabalat accíl, añár ma kaferor mukabalat accíl." Cóhidor dorozar mazé zodi Allaye foóñsaiye de óile, tuáñra de lale. Aijja sinta goró de. Aijja sinta goró de Arkanor zobinor mazé, ó de asé kuffar loi larái gorí cóhid óibo de híyanor uore aijja sinta goró de, dhoor de. Hotá buzó na, aijja dhoor de. Lekin din uggúa zettót mazé yomul kiyamot wal ba'si ba'dal mout zettót mazé moutor baade ar uggúa zinda goríbo de thaim uggúa zettót aibo, hédin Tetoi fata thañçi zaiba goi. Uitarare kiyóre ar no tuaiba, mor bái cóhid óilde, mui bái buli hoití aigói farim ba Allah kessú. Allah. Mor fua cóhid óilde, mui fua buli hoití. Ó fariba, ó zaga asé tuáñlla, raikké, cóhid ókkolólla beci mozbuti. Sadaron militarir mazé uggúa zodi manúic more, íballa hát kuni mar, fén hoddé militari uggúalla hát kuni mar. Cóhid uggúalla keén óibo, Allaye keén raikké, ín ó din tuáñre eçe leikké dé. Acha, etolla hoidde ki, dase nunor dam, fanar dam zodi ekka fora óileyo, nunor dam uçá asé. Nun besi, fuare biya goraite añárattu muckil no óibo. Aijja ekka perecani ódde dé, samme zaiyóre yián óibo. Incállah, añára. Allah taala toufik douk. Cíyar tiyar no goijjó, zorurot no, za asé ta tuáñra só. Baki zane do yar. Cholo fir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.